Фарӕстӕм майы агъоммӕ нӕ фӕнды Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъайтарты ӕмӕ ветеранты тыххӕй радзурын, бӕлвырддӕр афӕлгӕсын сӕ хъӕбатырдзинӕдтыл. Тугкалӕн хӕстӕн йӕ райдианӕй йӕ кӕронмӕ фӕцыд Владимир Кучеренко дӕр. Райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнынмӕ тохы быдырмӕ ацыд нудӕсаздзыдӕй. Ӕрыгон, фӕлӕ ныфсхаст лӕппу архайдта Румыни ӕмӕ Болгари ссӕрибар кӕныны тохты. Ӕмӕ кӕд иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ фӕцӕф, уӕддӕр-иу ӕрбаздӕхт хӕстон рӕнхъытӕм ӕмӕ дарддӕр дӕрӕн кодта знаджы. Ӕфсӕддон ардхӕрдтыл зӕрдӕ нӕ ивгӕйӕ. Йӕ хъайтар бабайы цардвӕндаг ӕппынӕдзух йӕ зӕрдыл дары Иринӕ Кучеренко. Йӕ мысинӕгтӕ радзырдта нӕ уацхӕсджытӕн. Йӕ бабайы тыххӕй мысинӕгтӕ Иринӕ Кучеренкойӕн йӕ зӕрдӕйы уӕлдай бынат ахсынц, кӕддӕриддӕр дзы уыд сӕрыстыр. Хӕсты рӕстӕг-иу ын гӕнӕн куы фӕци, уӕд йӕ бинонтӕн ӕрвыста фыстӕджытӕ, арфӕтӕ ӕмӕ къамтӕ. Ныр сӕ бинонтӕ цӕстыгагуыйау хъахъхъӕнынц. Такой вот молоденький мальчик, это он уже во время войны присылал на долгую память о любви, дружбе, розочки вычуп от Владимира Кучеренко или просто от Вовки в Любол. Вот это он отправлял моей бабушке. Вот фотография, моя бабушка, вот мой дедушка. Владимир Кучеренко хӕсты быдырмӕ куы ацыд, уӕд ыл цыд 19 азы, уӕд 45 азы ӕххӕст кодта йе фсӕддон хӕс. Архайдта Болгари ӕмӕ Румыни ссӕрибар кӕнынӕн тохы. Цӕф дӕр иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ фӕци, фӕлӕ Фыдыбӕстӕйы сӕраппонд дарддӕр тох кодта. Воевал за то, чтобы сейчас мы жили в благодати. У Роберта Рождественского есть поэма «Реквием». И там такие слова. Люди, пожалуйста, помните, какой ценой завоевано счастье. Вот. Вот такой вот он был молодой. Йӕ баба ӕмӕ йӕ нана куыд базонгӕ сты, уый тыххӕй дӕр нын радзырдта Иринӕ. Цымыдисаг ӕм кӕсы ӕмӕ йӕ арӕх ӕрымысы. Ахуыр кодтой иу къласы ӕмӕ уыдысты хуыздӕр хӕлӕрттӕ. Сӕ цард та баиу кодтой ӕрмӕст 1945 азы, Уӕлахизы хӕдфӕстӕ. Дружили они втроем, И, и дедушка, и товарищ его ушли на фронт, но товарищ погиб, он служил на подлодке, и он погиб, а дедушка вернулся, и вот они поженились. Владимир Кучеренко райгуырд Луганскы, Дзӕуджыхъӕумӕ та йӕ хӕстӕджытӕм ралыгъд хӕсты фӕстӕ. Йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ аздӕхын йӕ зӕрдӕ нал бакуымдта, уымӕн ӕмӕ дзы йӕ уарзон адӕмыл фыдцау ӕрцыд. Уже будучи когда здесь, они получили сведения, что всю семью его дяди похоронили заживо, у них же вот в огороде, конечно, они не смогли туда просто вернуться, и они остались здесь, уже в тогдашнем Орджоникидзе. Иринӕ йӕ хъӕбатыр дадайы царды фӕндӕгты тыххӕй ӕвӕллайгӕйӕ фӕдзуры, сӕрыстырӕй йӕхи хоны Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветераны фӕдон, йе сгуыхтдзинӕдтӕ йын кӕддӕриддӕр дзуры йӕ кӕстӕртӕн дӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.